apolisi azikathandira kumbuyo zotimenya ife anthu ziko muno zimenezo zopusa toto ngati apolisi mulipo pano mukauzane kuti mukangazita zopusa ame mulipo pano mukauzane kusangalo zotani zopusa. Amene otu ndi Father Boniface Tamani kuikapo mlomo nawo tukambapo za zonyasa zimene apolisi ndi ame amdziko muno adachita tikuchitira a Sylvester Namiwa. Inu mukumbukira bwino tsiku lija la matemo a Sylvester Namiwa atu amamenyedwa, kukhapidwa, kuphedwa pamaso pa apolisi ndi ame. Iwo akungoyang'anira kuona anyamata azikwanjetu a MCP akuonetsa luso lawo pa munthu wosalakwa, mademo amtendere. Kodi inu maganizo anu ndi otani? Kodi mukugwirizana nawo atamani? Tayikani comment yanu pansipa. Iwo asotu akhudzapo nkhani zokhudzana ndi Meki, kuti Meki ndi bungwe limene anthu tinalemba ntchito kuti atiyendetsere bwino zisankho, komatu iwo akukana auditing. Kodi akubisa chiyani? Anthu aonera kuti musayembekezere china chilichonse kubwera kuchokera kwa Justice Annabel Ontalimanya ndi MCP iro amene achi. Ndipo MCP yawayika pamene paja kuti akathandize kubera chisankho kuti MCP iyo ipambanenso mu 2025. Ndino MCP yoyamba sine wachipani, sine wa MCP, sine wachipani chilichonse. Akunena kuti zimenezi sizikuyenera kuti zizichitika mdziko mwathu muno, ndipo chisankho kuti chidzakhale chabwino chikuyenera kuti Meki ilole kuti auditing ichitike. Inu tatiyeni timvetsere ndi kuonera zimene a Boniface Tamani ayankhula. Musaiwale panga like, comment komanso subscribe. Pila kuti mukasankheni Teresa Gill. But if anything, half bread is better than none. Teresa Gill to Matilda. Lakini na mobile za Teresa msanane mkamatoka pale. Hadi sakrada nani atamba. Chikhalidwe ichi kuti anthu akumamenyedwa apolisi ya abali pati likhalidwelo ipha ndikule toka kalimenewo chifukwa ife patimalikira misonkho yathu amamatira misonkho ya ife kuti akhale pamene pajapo. Apolisi wotimalikira ni ndani? Ni ifeyo. Apolisi azikathandira kumbuyo zotimenya ife anthu ziko muno zimenezo zopusa toto ngati apolisi mulipo pano mukauzane kuti mukangazita zopusa ame mulipo pano mukauzane kusangalo zotani zopusa. Ndipo sunga munthu ndikumaona zimene zikuchitika iweyo usachitako chani anthu amenewo anena kutisula ntchito komanso kuyang'anira ku ame anena kutisula chani ntchito. Inspector wa polisi achisuli chani ntchito. Ngati simupanga zimenezo ndekuti ndiyo ngati president mukondwera nazo zikuchitikazo. Ndipo musakweneso kumalongola hey if you as president of this country. Atukumbana wamene beti ina amene muyandale mkawachoka pano mkauzi ayi pale mlipo mkauzane kuti chipani chanthu chipaka zopusa. Atukumbana wamene beti hakuna kutukwane tukwanadini uteka wamenewu wamene mungama tipepa kuti ife tikali anthu okhazikisa mtendere pakati pano anthu akhale okondana ife tipepera pa udindo wathu ngati tisekerera zokulu zimenezi basi mukafuna munda wa misala uja nakwera atu ndenda kudzani ndikafika apa ine ndikufunaniza bwino zonse kuvota kwabwino komanso ameki tikukudandamulani chifukwa munapanga zoti alephere kulembesa mumakangada samabera mukawerenga mmene anthu amabera chisankho pasipa chani mapasi china chimene anthu amapanga kwena kuti atakapita kolembesa asakapeze zida zofunikira kuti alembese. That's number one. That's what they call rigging. Ndipo ino ameki munapanga zimene zingaine RP
wena kuti pamalo kuti apale bese kuti apita kucha unakati bese hayi chiphaso chani palibe aini alabi chani palibe sizoona kuti apale anali pakulembesa choti inuyo simunaikenda nomeko chake pati mmalo mwake mwene kuti kubera chisango neti kukana ziti zimenezo komanso china kunena kuti mashini chani anthu kulite ndipangeni auditi eti timanena koma limena kuyendesedwa kuika zonse potani poyera amati transparency and accountability mupite pa section 12 ya malamulo a dziko linolo. Go to that section, the principles of democracy zimene dziko limadani limayendera. You will see under that section kani ya transparency and accountability. Transparency ndio kuti kilijalo limene mati mina katakusema muona straight that is transparency. Ndio kama kazi nzalo alisasitani azizibona poyera. Ndio nokuza tika unike mashine mukana ndio mukana Chinese. Mukana jani ngatisene mukupanga zilizolondola ndipo palibe chopisa mukukani lanji mafuta mukawe gerawo ya ndani aife deve lukuza ndi mweti titende sikoti ndio mukana chito yanu inondole mbebatu kwa kulemba ndi amalayo kumwe amen maadi alisonga ndani mabwana anu ndi amalayo mwamvere sina kudani akunena basi ngati mumamva mumve utenda doti amen.